Ǧǧet xedmeɣ akka Cinderella-agi, akka. Akka. Akka i d-bineɣ. Akk ad kkseɣ taftilt-agi, d-binen akk les rides-agi irkelli. Twalam, kecmeɣ kan 40 sna. Yuhu. Lmuhim, azul, azul akked rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Ass-agi, tadwilt n wass-agi, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen umeslay, xedmeɣ-tt-id yeɛni d srid, yezmer lḥal s tawaguni-agi ar deffir, anda i d-mmeslayeɣ ɣef teqsiṭ-inu nekkini, acḥal i wwḍeɣ di leqraya. Akka, di srid-nni d-xedmeɣ akken i xedmeɣ-tt-id ar YouTube, telḥa di YouTube, u daɣen telḥa daɣen di Facebook. D waṭas deg-wen i d-yennan a Kahina, ṣaḥit, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef la vidéo-agi, axaṭer anda i d-metlen iman-nsen ɣer teqsiṭ-inu, d ayen i sen-yeḍran i nutni, i yeḍran i nekkini. Akka i d-nnan, d ayen i m-yeḍran a Kahina, i ɣ-yeḍran, yeɛni taqsiṭ-agi tella, mačči d nekkini kan, d acu nekkini sɛiɣ ttawil ad tt-id-xedmeɣ akka d la vidéo, ad tt-id-neṭqeɣ, ad d-ssufɣeɣ ayen akken i jemɛeɣ. Akka, d acu i yi-yeǧǧan ur ɣriɣ ara, d acu i yi-yeǧǧan ur kemmleɣ ara leqraya-inu. Wwḍeɣ, ɣriɣ quatrième année primaire ar cinquième année primaire, ur cfiɣ ara ma yella ka, ur cfiɣ ara ma yella ka kecmeɣ ɣer cinquième année, xaṭer pasiɣ ɣer cinquième année, umbeɛd ffɣeɣ-d. Xaṭer meqqreɣ, yeɛni ma nniɣ-d meqqreɣ, meqqreɣ, ttrudubliɣ kan di troisième année di taɛrabt, ttrudubliɣ, umbeɛd ufiɣ-d iman-iw meqqreɣ, tizyawi kulli ḥercent, kemmlent leqraya, nekkini ur kemmleɣ ara leqraya, xaṭer ur ssineɣ ara taɛrabt, u daɣen tikint, nekkini amek i cfiɣ, xaṭer llan wigad i iɣawlen ar les commentaires, ur d-wwiteɣ ara di ccix, xaṭi, u nniɣ-d ṣṣeḥ, nniɣ-d ṣṣeḥ dagi, xedmeɣ-d amek zeɛma i sɣarayen dagi, ur d-rennun ara leqraya s axxam. Imiren cfiɣ ad nɣer ciṭuḥ di lakul, ad ɣ-d-fken irkelli, yernu nekk ur fhimeɣ ara, amek ara fehmeɣ, mačči d tutlayt-iw taɛrabt. Ur fhimeɣ ara taɛrabt, ilaq ccix-nni i yi-yeṭṭef, i yi-yessefhem, i yi-yesseḥfeḍ tutlayt taɛrabt. Mačči zeɛma kcem kan ar lakul, dɣa ilaq-iyi ad tt-issineɣ, xaṭer yezmer lḥal wiyaḍ nniḍen ḥercen, ssnen, sɛan l'avance, nekkini ẓẓayeɣ mliḥ mliḥ di taɛrabt. Alors d annect-nni i yi-yeǧǧan ur tt-ḥfiḍeɣ ara, ur tt-ssineɣ ara, xas akkenni waḥed 4 iseggasen kan ttɛawadeɣ i taɛrabt-nni kan, i taɛrabt yernu tekcim deg uqerruy-iw. Bɣiɣ annect-agi, yeɛni, ad yekkes di tmetti-nneɣ, axaṭer d ayen ara yesfaydin igerdan, igerdan wigad ara d-ilalen akkagi tura, ilaq ad yekkes wannect-agi, ilaq ad yekkes n uɛiwed n lakul. Umbeɛd nniɣ-d dagi di Langliz amek i xeddmen, ur ttɛawaden ara i lakul. Dagi, ma yella kra yiwen ur yeḥric ara di la langue, yezmer lḥal ad yeḥrec di science, di scientifique, di les maths, deg waṭas n les choix yezmer ad yeḥrec deg-sent. Akka, daɣen ur ntettu ara nekkni, mačči d taqbaylit i neqqar di lakul. Yakk timura irkelli qqaren, ḥefḍen, lemden tutlayt n imawlan deg uxxam, yernu ma ruḥen ar lakul-nni, s tutlayt-nsen ara d-sfehmen d acu-t wa, d acu-t wa, d acu-t wa. Nekkni mačči s teqbaylit. Alors, ẓẓay fell-i nekkini, ẓẓay fell-i ad ḥefḍeɣ tutlayt nniḍen di temẓi, yernu ur yi-tt-sḥefḍen ara akken i zeɛma i yi-tt-sḥefḍen akken ad tekcem deg uqerruy-iw, ur tt-ssineɣ ara, ur zmireɣ ara, ẓẓayeɣ deg-s, mi zemreɣ ad ḥerceɣ ahat di les maths, zemreɣ ad ḥerceɣ di lefransi, zemreɣ ad ḥerceɣ deg wayen nniḍen. Ur yi-fkan ara tagnit, mačči d nekkini, ur yi-s-nefkan ara tagnit i wakken ad kecmeɣ deg ubrid nniḍen, anda ara d-ffɣeɣ d lḥaǧa nniḍen. Akka. Umbeɛd dikent di srid-nni, nniɣ-d ay ufan a Rebbi ad iɛiwed wannect-agi. Ama d lecyax daɣen, imi ttwaxellaṣen, ttwaxellaṣen, ilaq ad sḥefḍen, ad ṭṭfen agrud-nni, ad s-sḥefḍen s wadda, ur ttɛeggiḍen ara, tiyitwin-nni daɣen diri-tent, ad yettṛudubli walbeɛḍ à chaque fois, ad yekcem deg uqerruy-is, ad yuɣal d facal, ad yefcel mliḥ, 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 s-yeqqar amek tizyaw, at tid ara ttimɣurent, at tid, atnid ara tteffɣen, ara ttissinen, nekkini mazal-iyi kan dagi, ça veut dire ad yuɣal ad yefcel kter u kter u kter u kter u kter, xas ad yebɣu ad yissin, ad yefcel. Tis tnayen daɣen, llebsa, tagi, ssarameɣ ad tt-beddlen di tmurt-nneɣ n Lezzayer, axaṭer ur ilaq ara bnadem, igerdan ttḥassan aṭas, aṭas, surfut-iyi ma yella ka Xaṭer portable-agi yettbedday. Ur ẓriɣ ara. Lmuhim ad d-kemmleɣ tadwilt-agi. Xaṭer yezmer lḥal d lḥamu i yeḥma uportable-agi, imi ixeddem akk akkagi. Ṣafi, igerdan ttḥassan mliḥ mliḥ ma ruḥen ar lakul, ad iwali tizya-s yersa la marque, les baskets Allah Allah, le jean Allah Allah, la robe tecbeḥ, wihin, tihin, tihin. Ternam daɣen ur tettqebalem ara tiqendyar n Leqbayel di kra n tudrin. Wagi yewweḍ-iyi-d umeslay-agi, ad truḥ tegrudt akkagi ad ters taqendurt n Leqbayel, ad s-inin di lakul belli mačči d lḥafla, mačči d ḥaflatun. Xaṭi, kan d lebɣi, tamurt n Lezzayer, tamurt n Leqbayel, tamurt-nneɣ, ilaq ma yella kra llebsa ad ners akken i ɣ-yeɛǧeb ar lakul, neɣ ḥebsut annect-agi, xedmut yiwet n llebsa, ad tt-yers umerkanti, ad tt-yers ugellil. Ad yeɛdel ugellil akked umerkanti ma iruḥ ar lakul, akken kan igerdan ur ttḥassan ara. Ayɣer ur txeddmem ara akkagi? Dagi di Langliz amek i xeddmen? Sɛan yiwet la tenue, chaque lakul s yisem. La tenue-nni ara lsen akken ad d-imarki isem n lakul. Xas ad iruḥ ar lakul, ad iruḥ ad imellek, lukan ad t-yaf walbeɛḍ di berra, ad iẓer belli imellek lakul-is. Mais par contre, di kra n tmura, ur xeddmen ara akkagi, dɣa d yiwet d tamurt-nneɣ. Ccɣel normal, xas iruḥ ar udentiste, ur teẓriḍ belli di lakul i d-yeffeɣ, ma imellek ur nẓer belli imellek lakul-is, xaṭer toujours d llebsa-nni n wexxam, d llebsa-nni n berra, d llebsa-nni n lakul. Akka, u daɣen annect-agi d ayen yelhan, mačči d nekk ara iɛawden, fkiɣ tamusni-inu, lefhama-inu. Xas ur ɣriɣ ara, mais tesseɣr-iyi ddunit, fehmeɣ aṭas, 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 aṭas. D annect-nni i wen-d-nniɣ, lukan mačči d ssebba n tuɣalin ar deffir, imi i ttrudubliyeɣ deg useggas-nni kan, zemreɣ ad d-ffɣeɣ d lḥaǧa ula d nekkini, zemreɣ ad ḥefḍeɣ lḥaǧa nniḍen. Akka, zemreɣ ad tebɛeɣ, zemreɣ ad tebɛeɣ, par exemple, la langue kabyle, tamaziɣt, ad tt-ḥefḍeɣ, ad iliɣ d tacixet n tmaziɣt, neɣ n trumit, neɣ l'essentiel, ẓriɣ belli bnadem ad s-truḥ ddunit-is ɣef ɛlaǧal n lḥaǧa, yiwet n lḥaǧa. Xaṭer ayɣer? Xas ur ḥriceɣ ara di lḥaǧa-yagi, ad iḥriceɣ, surfut-iyi, ad iḥriceɣ di tagi, di tagi, di tagi, di tagi, ad d-ffɣeɣ d lḥaǧa. Toujours amdan yesɛa lḥaǧa anda i yeḥrec, ur yezmir ara ad t-yissin irkelli, ur yezmir ara, dɣa ulac akk maḍi maḍi. Akka, ala win iɛuggnen, ixuṣ, ixuṣ di ṣṣeḥḥa, ixuṣ deg waṭas n leḥwayeǧ, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ d lḥaǧa. Akka, xas akkenni ad yili yiwen d lmuɛewwaqi, ixuṣ, handicapé, mais yesɛa lḥaǧa, yesɛa lḥirfa deg ufus-is. Yesɛa lḥirfa deg ufus-is, u nekkni d waṭas, tin yecban nekkini, ad truḥ kan akka i ddunit-is, di leqraya-ines, ma yella kra, imi tamurt-nneɣ tzeggir-itt-id qbel di taɛrabt, akka, mačči d tutlayt n taɛrabt ur yelhan ara, mais yezmer lḥal nekkini ur ttḥriceɣ ara di taɛrabt, ar tura ur tt-ssineɣ ara, mais d ssebba n wannect-agi, axaṭer ayɣer? Imi qqimeɣ kan di lakul-nni kan, deg useggas-nni kan, ur ffiɣeɣ ara i wakken ad waliɣ ddunit nniḍen, i wakken ad ḥefḍeɣ lḥaǧa nniḍen akken ad aẓeɣ ɣer zdat. Akka, ṣafi, llan kra les commentaires, nnan-iyi-d xaṭi, ayen akkagi i d-tenniḍ, tewteḍ di lecyax, ur d-wwiteɣ ara di lecyax, xaṭer ayɣer? Daɣen ur rennut ara ad tefkem, xaṭer ayɣer ma yella kra tettwaxellaṣem, ilaq ad tḥefḍem. Ad tḥefḍem amek ara yeḥfeḍ bnadem-nni. Akka, u daɣen ilaq ad terrem igerdan-nni, ccɣel am akken d arraw-nwen. Mačči nekkini ad waliɣ ccix, ttagadeɣ akk, acḥal d abrid i ttɣimaɣ akkagi, ad d-ffɣeɣ seg uxxam, oui, ad d-ffɣeɣ seg uxxam, mais ur keččmeɣ ara lakul, xaṭer ttagadeɣ ɣer ccix. Kra n ccix ur d-ttaken ara akk taḍsa yelhan, ur d-ttaken ara irkelli udem yelhan akken ad tferḥeḍ, akken yeɛni ad k-yeɛǧeb lakul, ad d-teffɣeḍ si berra. Nekkini ttwaliɣ yessi dagi. Yessi dagi, yif-it ad ruḥent ar lakul wala deg uxxam-iw. Bien sûr, nekkti s tyemmatin ad nɛeggeḍ ciṭuḥ, wihin mi di lakul xaṭi. Di lakul, yernu ten-sseɣren, yernu nettruḥu akka am yiḍelli tura. Ruḥeɣ meslayeɣ-d ccix-tis, tenna-yi-d deg wacu igi i teḥrec Isabelle. Bon, ur d-heddreɣ ara ɣef kayt, yeɛni, Ad ibarek Rebbi fell-as. Vraiment teḥrec mliḥ mliḥ. U ssarameɣ yakk igerdan-nwen daɣen ad iḥricen cwiya cwiya kan, ilaq s ttawil s ttawil kan, ilaq ad nhedder i lecyax, ilaq ma yella ka ad nbeddel lḥaǧa i ɣer xaṭi s nekni, s imawlan. Nekkini d ayen i jerrbeɣ i d-nniɣ, d ayen i walaɣ, ḍeqqreɣ lḥayat-iw kan akkagi ɣef ɛlaǧal kra n yiseggasen uɣaleɣ-ten ar deffir, xaṭer ur wwiḍeɣ ara ar umkan-nni anda akken i bɣiɣ ad awḍeɣ. Daɣen tella yiwet n lḥaǧa, deg wakken i ẓriɣ iman-iw zemreɣ ad ɣreɣ, zemreɣ ad issineɣ aṭas n leḥwayeǧ, mi kemmleɣ iman-iw daɣen ur ḥbiseɣ ara. Sseɣreɣ iman-iw i yiman-iw, ttaruɣ, ama d lefransi, ala taɛrabt ur ssineɣ ara ad tt-aruɣ. Sellkeɣ ddunit-iw, xedmeɣ ddunit-iw xas ur ɣriɣ ara. Mi kemmleɣ i yiman-iw, ssneɣ ad aruɣ taglizit, ssneɣ daɣen ad tt-ɣreɣ, ssneɣ daɣen ad tt-mmeslayeɣ. Sellkeɣ i yiman-iw, xaṭer ayɣer ur ǧǧaɣ ara lakul i yi-sɣer, mi tesɣer-iyi ddunit, daɣen sseɣreɣ iman-iw. Ṣafi, ssarameɣ i wigad di tmurt-nneɣ n Lezzayer ad beddlen, surtout, surtout ɣef llebsa. Surtout, surtout ɣef llebsa, ad yettxemmim ugellil meskin d acu ara rsen warraw-nsen, xaṭer d ayen i jerrbeɣ aṭas, aṭas nekkini. Win i d-yekkren d amezwaru ṣṣbeḥ ad yers aqacir-nni, wayeḍ nniḍen xaṭi. Ilaq ad tesɛedlem llebsa. Yakk ameɣbun akked umerkanti ad yeɛdel di lakul. Mi d-yeffeɣ si lakul ad yers ayen i s-iɛeǧben. Akka. Ssarameɣ tadwilt-agi ad ken-taweḍ wigad i tt-id-yessutren, ad tt-id-ɛiwdeɣ akkagi d tameẓyant, xaṭer d srid i d-xedmeɣ tikkelt-nni i iɛeddan meqqret srid-nni, xas akkenni telḥa, xas akkenni d waṭas i d-yennan a Kahina tanemmirt ɣef la vidéo-agi. Daɣen llan kra ur tbiɛen ara la vidéo-nni akken iwata lḥal i wakken-nni ad d-arun ameslay ara d-yernun afud, ara ifehmen, axaṭer jamais tkumpariɣ neɣ jamais d-iniɣ igerdan n dagi ifen igerdan n Lezzayer, xaṭi. D waṭas i iḥercen, d waṭas, xas sɛiɣ ad d-awiɣ kan akkagi timtal, sɛiɣ yessi-s xali, arraw xali, ḥercen di lakul, yernu kif kif-aneɣ irkelli ɛni d leɛmer, di lweqt-nni, di lḥif-nni, yernu ɣran, mkul yiwen d acu d-yeffeɣ, mi mkul yiwen d acu yellan di tnefsit-ines, wa ẓẓay, wa yeḥrec, wa yesɛa l'avance, wa ur ẓriɣ ara amek, mais aṭas, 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 aṭas i iḍurren ɣef lkay-agi-inu nekkini, ɣef teqsiṭ-agi-inu nekkini. Ssarameɣ tadwilt-agi d tadwilt ara ken-iɛeǧben. Di leɛnaya-nwen ssuzrut tidwilin i d-xeddmeɣ akkagi di YouTube, axaṭer bɣiɣ ad tali YouTube-agi, ad xedmeɣ des vlogs, ad xedmeɣ des vidéos i yecban tigad-agi. Ḥiwlet cwiya di j'aime, cektiw YouTube s ṭṭalab ma yella ka ḥemmlen-tt lɣaci neɣ xaṭi, wakken-nni ad ẓren ayen i d-xeddmeɣ d ayen yelhan. U daɣen ssuzrut-tt, u daɣen abonniwet. Tanemmirt-nwen, tuɣalin yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt, qqimet di lehna.